Samson, kuna juta ni koi kiti ja ase. Esther, Esther, bhat olop ani. Ha? Ki koa? Kali sam te hunai dia toh paurishe. Ki? Nam likhiwole aro photo khichiwole BLO khan ahiwole ase de. Ki photo khichi thakibo? Are pagla, itu nakhichile toh vote diwole naparibo de. Aro vote nadile toh poisa bi napabo. Apni etu karne bishi chinta nakuribi. Photo aro nam nathakile bi proxy kina maribo moi jana ase. Hoile bi kheti bi osor ase. Ekdam lagile maribi. Moi jai ase. Samson! Kote bi najabi de. Photo khichiwole aro nam lobole BLO khan ahibole ase de. Ama, moi laga photo bi khichibole. Hoi toh, tui la dada Samson duijon la bi khichibole ase toh. Ama, moi bi school te Indian Constitution laga pura time te toh 18 saal la bacha te vote dibole paribo toh. Naga democracy te toh 18 saal hobi nohobi sob parivar laga hate voters ID card thake toh. Ama, etia 18 saal likhi kena banai rakhile toh piche te kam pale toh retire hoi jabo. Ai, Samson, bishi chinta nakuribi o. Etu birth certificate toh alag bi banabole paribo. Are, o are. O, tai kheti jaise. Oi, o Jyoti. Oi, oi, oi. Aise de. Aise na, bhitor te ahibi. Aise to. Aibi, aibi, aibi. Aise na. Bhal ase na? Bhal ase na? Acha, acha. Apna khan kiya rukhi thakise? Ahi jaise na, ama khan bosti laga mon bhabna olop apna khan ke kobo ase. Ama khan la bosti te ekta candidate bi nathaki na bishi saal hoise. Hoile bi etu saal toh ama khan la majo te BDO election te khara kuri ase. Etu karone ama khan sob milai kena kineka hoile tai jitibo etu koshish kuribo lage. Aro na vote 500 para bishi uthai dibo lage. Tinira hole ama khan chutu bosti para modot kurile bi bosti la candidate ulai dibo pare. Jua election te vote dibole napara khan saile toh etu 5 saal majo te 60 nishina 18 saal punjina thakibo. Aro etu opor te manu bishi mori jaise. Aro bishi manu bosti chari na jaise. Etu para, etu bar toh 500 voters toh uthabole naparibo. O bhai, tahan la ghor pista aro bosti osor te thakia farm ghor pista te ghor number notun lagai na ase. Aro bosti manu khan pani kheti kam kura miya manu 100 alage 500 voters hoi jabo. Etu khan sob adjust kurile hoi jabo. Chinta nokuribi. Bosti la naam te mon sob adjust kuribo. Moi toh jaga te ase. Dusra tu wali kotha kuri lobi ne. BDO para kotha kuribo pai ase. Acha, acha. Hello, sir. Acha. Moi etu la kotha hi koi thakise. Sir, etu tu dikdar ase o. Hoile bi eni apni koi ase koile mon sai sabo. Acha, thik ase. Baba, apni ba adjust kuri dibi koi do. Election census guideline de nai. Government ba enka kura jani loile do, mohan BLA khan do government service ba namai dibo. Aro jail te bi pathabo. Apni khan ba koi nishina kam kuribo lage koile do, moi do election office te BLA ba resignation dibo. Enika kam kuribole do BLA nakuri bhal ase. Apni etu mohan la bosti ke morom nokore na? Nahobo de. Apni khan alag bosti te para poisa khai kena ase naki? Moi khan para koa nohunile bosti te thakibole dikdar hobo de. Baba, iman tok dhumki nadibi na. Mohan bi mohan la kam kuri ase to. Aro enka galti kam na, moi la hat ketia bi nahilobo de. Oi, oi, shut up, na, biya hobo de. Alright. Bacha khan. Hey, to mohan jai de. Acha. Baba kote ase? Tai kheti jaise to, moi mati dibo rukhibi. Baba laga number dibi, moi taike kotha kuribo. Oi Sati, jaldi ahi jabi. Dusra khan party hoile namatibo. Hoile bi eki party ase. Etu karne photo khichibole ahishe. Ahibi, moi rukhi thakibo. Acha, to family te kiman manu ase? Apuni khan laga naam aro sal kobi. Moi to dukhiya family para ase, etu karne election homoi te puisa olop hoile bi loi kena pani rakhibole drum ekta kinibole mon jai. Aro bacha khan bi kitab aro admission bi etu para dibo lage. To ami laga naam to Atom, 43 years. Mota laga naam Are, 47 years. Dangor chokra Johnson, 22 years. Samson, 20 years. Aro chutu wala Esther, 18 years. Bacha khan, yate sign kuri dibi de. Oi, oi, oi. Ketia pahunchi ase? Oh, apuni ke rukhi thaki ase? Oh. Ahise na? Baba, oi. 18 sal hua nai, vote kuribo? Ki pagla kotha koi ase? Naga manu khan toh bishi bhag chunav hua din thik nathake. Bura time te chunav hua din thakibo. Aha, dangor chokra Wilson toh Dimapur te college puri ase, toh tai la photo toh kina kuri dibo na? Samson tai jun toh sabole ekdam easy ase. Samson, tui laga dada laga Korean dress tai banai lobi, aro baba laga jacket bi lagai lobi. Acha, baba. Ama khan laga candidate ke jitabole koshish koria toh bhal ase. Hoile bi sal bishi likhia toh piche te dukh pabo de. Etu bi hosa ase o. Thik ase, photo loi lobo. Ama khan bosti te thakia manu khan, apunar khan town para kiman jon nijor laga bosti morom kuri kena, bosti bisari kena ahishe, apunar khan sob ke dhanyabad di ase. Ama khan aji jama kura laga maksad tu nijor laga bosti para bi candidate ekta ke uthai dibo kurina jama kurina ase. Tu etia para loi na ama khan laga mon te ki ase? Bosti karne ki bhal hobo? Etu kotha kurina jabo. Tu moi etia sob manu ke somoi di ase. Ami laga bhabna toh enika ase. Ji hoile bi nijor laga bosti manu ekta lobo lage. Ami khan sob mon ekta hoina candidate bhal ekta ke modot dibo. Aru na, tate sob manu mon jabo lage. Enika nohobo. Indian Constitution Article 326 te koi kena ase, ami khan sob bi nijor laga vote toh nijor laga khushi para dibo paribo. Etu karne kon kon hoile bi ami khan laga bosti sob ekjon party ke vote dibo koile etu toh thik nohoi de. Etu koi thakile ama khan toh, ama khan bosti ketia minister nolabo. Kohima te thakia ama khan bosti manu BDO ke uthai dibo lage. Kile koile toh sabi, tai toh ama khan bosti karone aro Naga manu karone bhal kam bishi kuri kena ase. Moi bhabia toh BDO election te khara kurile ama khan sob nimite bhal ase. Kile koile tai toh office kam te bi experience ase, pura likha ase, aro poisa thakia manu ase. Etu thik kotha koishe. Ami khan la BDO ke sob manu modot kuribo lage. Tai monjur hoishe koile, tai ke declare kurina minister te dibo lage. Aro ami khan la bosti para ekta vote bi bahar te jabo nadibo lage. Thik koishe. Age te koa kotha bi thik ase. Hoile ami bi ami la hisab te ami la bhabona ekta kobole mon ase. Ami khan laga village headmaster, tai bi candidate bhal hobo. Tai ami khan laga bosti manu nimite, constituency nimite, aro Naga manu sob nimite bhal bhabna thakia toh ami khan constituency sob para jani ase. Aro etu nohoi kena tai khali village headmaster ekta he hoile bi tai para rasta eman dikhai diye na, aji ami khan la constituency te development eman bishi ani dina ase. Etu karne na headmaster ke declare kuribo lage. Hoile bi ajikali la election toh poisa la kheli hoise. Aro ama khan la headmaster poisa bi nai. Khali time manu bhal howa karne jitibole nohoi no. Mohan na bujio. Aman public pura ena declare kura toh Indian Constitution hisab te galti ase. Aro Election Commission pura Etu candidate ke toh invalid declare kuribo. Election te toh kon kon hoile bi thik thak thakile khara kuribo paribo. Apna bi paribo, moi paribo. Aro nijor laga vote dibole bi, aro nijor laga bhabna kobole. Article 19(1)(a), right to expression. Ena koina ase de. Etu jani thakibo ase manu bi. Yes. Indian Constitution laga kotha toh jani le. Election laga niyom sin toh kene bi nacholai. Etu rules bana manu khan nijor bi niyom cholabole napare. To kile apni mon chinta kuri thakibo? Jani bi. Ami khan laga hisab te ki thik lagi ase, etu hi kuribo. Hoi, hoi, BDO ke support kuribo. Kina hobo to? Headmaster ke ji hoile bi support kuribo lage. No. Bishi time nidibo. Bosti karne amar sob pura manjur hoise koile BDO ke bosti la candidate banai dibo. Hey, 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 hey. BDO ke bosti manu khan sob pura. Ahibi na, ami khan sob ke free and fair election team khan para constituency sob te candidate bhal chunibole karne command platform speech organize kuri ase. Tate ami khan bosti manu khan sob jabo aru etu nishina candidate kiba jani lobo. Aman bishi deri hoise. To aji laga meeting tu yate para cease kuri dibo. Aro homoi sai kena lagise koile dusra meeting matibo. To aji to yate khatam kuri dibo. Etu na, apni khan nubujiyo. Sabi, aman saman khotom hoi nai na, puisa bi khotom hoi ase. Ami khan toh puisa pabole rasta khan bisar lagi ase. Pastor, apni bi ekbar bhal para bhabi sabi. Ami bi etu bhabi thaka ase. Puisa khotom hoi na, ki khotom ke, ki boli nathake moi sabi toh. Ama khan members khan ahina nijor laga kam kuribo na bishi khushi paise de. Aru na, poisa la rasta toh kat bisaribo lage aro saman kinibole poisa lagi ase na. Bhobsa ase, ami khan etu church bana toh time bishi hoi ase de. Hoile bi moikhan poisa nathaka karne khotom kuribole napari kena ase. Etu karne ami bhabia toh ama khan laga church manu khan town te thakia khan ke aro donation olop mangile bhal hobo naki, apni khan bi kina bhabi ase? Bhabi bhal ase. Hoilebi ami khan bosti manu khan town te thakia khan para poisa dia ekla hoile building toh khotom nohoise so. Etu karne etia election hobo ase. Ami khan bi poisa pabole rasta dusra ekta bisaribo. Ai, etu tai koa thik ase toh. Ami khan candle la opor te pratna kuri jabo lage ase. Etu homoi te na, ami la dukh bi kobole moka pala ase toh. Etu karne, ami la church manu khan na, poisa la kotha sida kobole naparle, moi koi dibo. Etu toh moi la khana manu ase. Re, re, ama khan toh khali pratna kuri jabo ase de. Poisa la kotha nabhabi. Jai kene Isor logot pratna kuri na, Isor laga Isor mangi ase toh. Poisa la kotha nabhabi. Election hoi ase, manu khan ki bhabibo aro? Thik nohoi toh, poisa la kotha nabhabi. Hoi, church workers khan para loina candidate la opor te pratna la nam para poisa mangibole ja toh Isor la nam badnam kuri ase. Etu homoi te na ami khan girja te kam kura manu khan para sida aru hosa kotha ki ase, manu ke hikai dibo lage koina NBCC khan para bi guideline dina ase toh. Oi, etu NBCC guideline na, girja te kam kura manu khan ekla najabo lage. Jai kene prayer group aro deacon bhai ekla milai kena jabo lage. Jai kena election te poisa, mutu, banduk khan nachilibo, aro nadibo etu khan, aro political stage tu nuksan nokoribi na. Etu khan hoina, etu jhagara kura manu khan, etu khan bi nadibo lage na, sob toh agreement page card te sign kuri dibo lage. Hey, ami khan na, kotha toh nubujo. Moi kotha na, etu ase de. Ajikali toh society hoile individual hoile bi na, bitor manu na nohoile toh ruling party la modot thakibo lage. Etu karne moi bhabi de, huni lo, ami khan church bi na, Schedule la candidate thaki modot kurile toh, ahia 5 saal toh de, 5 saal toh ruling church toh hobo toh, bhabi sabi toh. Etu nohobo de. Ami khan nam para hoile bi church court te thaki kena Isor la kam kura ase. Ama khan para toh church aru politics toh alag rakhibo lage. Etu manu hunile bishi sorom kotha ase de. Ami khan na politics te ruling church hoi kene Isor khan ruling hobo lage. Hoi, Santi, apni thik koise. Etu karne ami khan seminar ekta rakhibo naki? Etu de asal kotha tu na, church aru politics kina milai na thakibo lage, aru nijor lagot, nijor la ichha para dibo, moto dawai bika wala na dibo. To etu kotha tu apni khan bi kina bhabi ase? Ais, ami khan tu na, puisa pabole ni rasta bisari na kam kura nai na, election la kotha te phasi ase to. Eh, sob manu hunibi, election la kotha na pahori jabi. Free and fair election la team pra, ami la constituency candidate sob ke common platform speech di na, tate organize kura de sai na, kuntu hi bhal, kuntu biya, tate janibole paribo. Aru na, bro, imane kore, seminar, seminar, seminar ba eku nohobo, kiman na koribo seminar? Ai, ani church aru. Aru na, moi koa toh, kom se kom kon candidate bhal lagibo, tai ke ami la church te dedicate kuri dibo, hoise. Are, are, deacon, sabi, na, public khan toh nijor laga bhal laga candidate ke chunibo dibi. Aru ami khan toh church members khan toh bosti laga duita candidate ke bi join prarthana kuri dibo. Aru na, ami khan politics, politics na kore, politics na kore nohobo. Jabra bi lobo, kam kura nohoi na. Dimapur, Kohima te thaka bosti manu khan na, ek bar log kuri na, meeting lobo, aru takhan bi kobo. To, ama khan toh ahibi. To, sob thik thik thakile, aru prarthana hodai kuri thakile na, sob to Isor laga takot para hoi jabo, aru tai para sob to hoi jabo. Chinta nokoribi. Ahibi, kam bi khotom hoi ase. Aru machine la pore jai na, cha khabo. Ahibi, sob manu ahibi. Moi khan Nagaland te election toh paria tak sita aro sapa thakibo karne Common Platform cum Open Forum Free and Fair Election Volunteers para organize kuri ase. Public para aro candidates tinjun bi ahibole paria para bishi khushi pai ase. Aji etu constituency headquarter para shuru kuri na ami khan Common Platform thaki na jabo. Kali para candidate aro public sob la homoi sai kena bosti sob te Common Platform thaki na jabo. Ami khan la constituency te toh enika program toh etu bar hi poila ase. Etu bar election te toh ami khan constituency para Naga manu sob karne bhal kam kuribole manu ekta chunibo lage. Etu para public khan sob dhyan dina candidates khan la bhashan hunibi. Hoile etu noa agote Free and Fair Election Volunteers khan la objectives kobole homoi di ase. Free and Fair Election Volunteers para organize kuria Common Platform objectives khan koi dibo. Ek number te Common Platform loa para public khan para candidate aro party manifesto bhal para janai lobo aro thik candidate ke vote dibole paribo. Dui number te candidate khan bi election bhal hobole karne ki kuribo aro ki nokuribo etu sign kuribo aro election la kharcha kom kuribo. Aro tin number te Common Platform thakia para public aro candidate majo te bhal para kotha bachi kuribole paribo. Candidate sob ke tinta points kobole benti kuri ase. First te party laga manifesto, second te kile election jabo mon ase, aro third te constituency aro Naga homoi karne ki kuribole icha ase. Etia candidate number 1 aro 2 ke homoi di ase. Homoi dia karne khushi pai ase. Moi agote Naga Women's Commission laga member thakishe. State government aro on the ground, etu duita te bi mota khan laga takot dikhai kena competition kure homoi te Naga samaj piche te hoi jaishe. Maiki khan laga leadership bishi lagya hoi jaishe. Etu karne ami contest kuri ase. Moi khan party laga manifesto tu ama, maiki aro bacha khan agote loi jabole mon ase. Moi elect hoishe koile 33% women's reservation aro total liquor prohibition karne khara kuribo. Aro etu duita ekla nohoi, bogus appointment etu na hobole hi nadibo. Dhanyabad. Homoi dia karne khushi paise. Amar khan boini para bi takhan party manifesto tar ki bhabona korise, ekdum koise. Amar bi ami laga party manifesto amar ki bhabona kore olop kobo. Moi BDO para voluntary pension loi kena election te khara kuri ase. Kono political party para bi itya tak Naga political issue to solution te anibo para nai. Amar khan party manifesto te asol agenda to Naga political issue to solution te anibole ase. State aro center te rasta jana khan sai kena constituency thakia, amar khan constituency ekla nohoi kena Nagaland pura toh Switzerland nisna banai dibo. Legislative Assembly te bi jai kena Armed Force Special Powers Act toh hatai dibole chesta kuribo. Aji moi meeting pura bohibole naparibo. Bohi thaki kena olop piche olai jabo pare. Aro homoi dia karone dhonyabad. Ami khan duita candidate la bhal kotha hunishe aro jani loishe. Etia tisra candidate ke kotha kobole homoi di ase. Ami sorkar school te headmaster koria homoi retire hoi kena aji ahi election te candidate ekta nishina khara kuri ase. Nagaland te election thik aro sapha kura nala pra amar Naga society bishi muri jaise. Enika hi jai thakile amar Naga bhabisya eko nathaka hoi jabo. Politicians khan pra policy aro legislation thik pra manile amar Naga citizen bhal hobo aro development bhal anibole paribo. Moi toh independent candidate ekta ase. Etu karone party manifesto eku nai. Hoile bi, moi la objective toh bosti aro constituency karone nohoi kena Naga manu sob karone ase. Moi hi apni khan para junai dise koile free and fair election volunteers khan toh consulting party nishina rakhibo. Aru jawan chokra chokri, youth leaders, village council members sob milai kena transformation amar constituency te ani dibole committee ekta form kuribo. Aru etu committee pura center pura aha funds, LADP funds nishina sabole dibo. Nagaland Assembly te moi anti corruption aru anti political appointments laga bill pass kuri dibole mon ase. Kok na de. Etia pledge card te ki ase, moi sob karone puri dibo. Candidates khan sob moncho te sign kuri dibi. Moi ahia election te etu khan nokuribole kosam khai ase. Camps nokhulibo, modu aru drugs nidibo, Naga national groups modot nolobo, ghor ghor te election la naam para najabo, aru voters logot poisa nidibo. Election Commission para khorcha limit rakhi dia opor te nephelabo. Public meeting aru program khan sob free and fair election volunteers laga hisab te hi kuribole aru pledge card violate kurile PA system te free and fair election volunteers para sob manu ke jonai dibo. Thik ase, public sob candidates la kotha hunishe. Aji ekta candidate toh emergency kam thakia karne jaise, aro dusra wala toh phone te busy ase. Etu para aji open forum te boli naparibo. Hoile bi candidates khan sob bosti te ahibole ase. Etu para etu homoi te tahan ke bhal para janibole koshish kuribi. Duita candidate nathakile bi ami khan logote aji ekta candidate ase. Etu para public khan ke homoi olop de ase. Ekta duita kotha kobole mon ase. Ami khan ekelogte kam suru na jabole karne apni para ami khan colony youth karne funds dile bishi bhal hobo. Hoile apni poisa nathaka toh constituency manu sob para janai ase. To apni poisa nathaki na kile election te contest kuri ase? Nagaland te election jitibo koile charta kam kuribo paribo lage. Age te poisa bilai kena vote kinibo paribo lage. Dusra te modu aru kam biya kuribo paribo lage. Tisra te underground laga modu thakibo lage. Aru last te mara mari aru manu ke morai dibole laga monjur hobo lage aru takot hobo lage. Hoile bi ami etu khan sob nakuribo. Aru na, aji apni khan ke moi kotha ekta kobole mon thaka toh, election homoi te public aru youth khan para candidate ke poisa demand nakurile, ami koi ase, ami khan ki development lage, etu khan sob pai jabo. Candidate, Moi to All Nagaland Youth Forum para ase. Apni bi unemployment karne ki bhabi ase? Unemployment laga samasya to bishi complicated ase. Jodi candidate pura dhun manu, party workers aru national workers khan ke ami hi jiti dile kam dibo eneka promise na kurile employment chance ulai jabo aru focus appointments khan to komti hoi jabo. Candidate, moi laga baba para koa toh hoile, moikhan laga khandan toh poila para regional party ke support kore. Moikhan toh khun aro mati bi pakka regional ase, ena koi ase. Hoile bi apni toh regional bi nahoi na independent ase, support kuribole olop dikdar ase. Hoile bi apni laga bhabna ekbar hunibo mon ase. Bhai, apni laga baba la koa kotha toh bishi galti ase. Democratic election te toh khandan, khun, mati, pani, jat enika nachai. Hoile bi candidate toh thik pura sai kena bhal ase koile etu ke hi vote toh dibo lage. Election campaign te toh candidate para bi public ke biswas nokore, aro public para bi candidate ke biswas nai. Etu hi nohoi kena Naga public bishi bhag para politician ke biswas nokore. Tai khan sob election time te toh Isor para bi bhal nishina kotha kore. Hoile bi election jitia pachot te toh eku nokore. Biswas ase, apunar jiti kena dangor kam ama khan sob karne kuribo. Aji, apuni khan la bhabna aru dukh huni kena ami la mon bishi khushi pai ase. Likhiya puriya jawan chokra aru apuni khan nishina ke kinka kurina kam dibo, etu ami koshish kuribo. Aru aji apuni khan koa sob kuri dibole nimite aji ami apuni khan la modot lage. Ami thik rasta para aru free and fair election volunteers khan laga guidelines te mani kena election te contest kuribo. Aru jitile ji hoile bi apuni khan koa sob kuribo aru ami apuni khan laga dukh sob te modot kuribo. Dhanyabad. Ami khan la discussion aji karne yate khotom hobo. Sob manu ahina nijor la bhabna koi dia nimite bishi khushi paise. Dhanyabad. Goal attempt. So they need him to be much more active in that paint. Spain, the best rebounding numbers in the Olympics. Reyes to the basket, gets it in. Aru na ama, thik se lagibo. They, for the most part, avoided that. Sordi aru bukhar ki lote na paribo. They faced in these games, and there has not been much. Gasol against Throws it ahead. How about Jason Kidd? He's won the World Cup championship. The United States shows a tough path. Aya, ama. Huni ase nai? As Howard misses the first one, it's been physical down low. Starting to see some of that chippiness. Oi, madam sir. The bench of Spain was very upset. Apni yate na, pakla nishina ki TV sai ase, osor para loi na. Apni la sathi khan toh na, video la game te para poisa kamai ase. Aro yate tui ulu nishina bohi ase. Toh ki ase? Apni la bhai ke lobi, aro jabi. Jai kena na, nijor la hissa mangi na ahibi. Ami khan la game toh hoile toh Albert la ghor te ase, Albert. Jabi, apni la bhai ke loi na jabi ja. Baba, hoile bi aji church te program ase toh, moi church te jabole lage. Church, church, church. Church toh hodai thakibo. Hoile bi election toh 5 saal ek baar ahibo. Etu karne jabi, Apni la bhai ke hoina chai na, election la niyom siyom olop sikhai dibi. Aro manu la osor te na, apni la bhai toh 18 sal laga under te ase nokobi de. Ki jane, proxy homoi te bishi kam ahibo. To, jabi etia. With the save. Juan Carlos Navarro has been struggling throughout the Olympics. Today he's had a big game. Navarro again likes that runner and puts it in again. And tip that ball in, a chance for a three-point play. So after Dwight Howard misses two free throws, chance for United Spain in the last 6 minutes of this game. Would love for it to be a winnable game. Playing without Jose Calderon. Sir, party logot jai na, moikhan pura khanda laga puja loi ase. Sabi na, aji toh moi moikhan la party logot jai na, puisa olop mangibole jaise. Dadi bi moi la naam pra BDA la hat pra puisa ula toh, aji ke nishina, oi, ki bole, moi kotha kowa toh huni na nohune, ha? Moi ke sorom dilai di ase toh etu toh. Ultai na dilai ase aro. Etu ke dhori pare nai. Eh, tere ka. Ami dusra manu la puisa kha nai o. Ami khan khandan manu la puisa khai ase. Nohobo, nohobo. Tumi la vote tu duibar manu ke kinibole napare. Duibar tumi la naam pra puisa kiman loi ase? Etu kot dibo mane? Etia ke dibe. Etu maiki na, bishi noa hoi ase. Puisa lage. Ha. Iman puisa lushi tui. Oi to. Tui, tui, ja, ja, sab neke. Ha? Bishi dangor nohoile de. Sabi, apni la party la kore sai thakibi. Aru na, ami aha homoi de, etu kore nathakibi. Ki koa? Ami aha kore na. Sabi. Ki letera, letera. Ki letera, letera. Lily! Lily! Kono geometry la question to bujibole napare o, mor para ahibole, apuni khan la modot lage. Acha, moi etiya ahibo de. Najabo. Ki koa? Najabo. Tai la party alak, moi la party alak. Alak alak thakibo. Aru na, tui ki pare etu jana kuribi. Koi. Oh, jabi, jabi. Moi etiya dawai nidibo. Are, free and fair election bole de sabra, meeting bana hoile, election te kon bi youth camp na khole, misa misi puisa na jolo koina ase nohoi. Apni khan youth camp khole na misa misi puisa jolo, thik nohoi de. Are, election te puisa na jolo ki jolabo? Are, ami khan la society te bi bhal kam kuribole paria manu bishi ase to. Hoile apni khan enka bhabia karne, tai khan election te khara kuribo na pari na ase. Sabi, poisa thaka manu khan bhal kam kuribo na parile election te khara kuri na ami khan la society sob biya kuri ase de. Etu khan toh jitai na toh ami khan ke bori jabo. Etiya nakhale ketia hobo? Apni khan candidate la poisa khai dia karne, tai khan toh jitile 5 saal toh ami khan la poisa para recover kure. Aru sabi, development ami khan la state te ani na, ahia election karne, tai khan karne poisa jama kuri na rakhile. Aru sabi, Indian sorkar para Nagaland ke poisa patha la hisab te toh, Nagaland toh dusra state para bi develop hoi na thaki bole ase. Aru sabi toh, Nagaland la ex governor late MM Thomas para koi na ase. Nagaland ke poisa aha saile, Nagaland toh Singapore nishina develop hoi na thaki bole ase. Are, sabi toh, aru etu chokra chokri khan, tai khan etu kura candidate toh bhal ase na biya ase, etu bi najane toh. Hoile modu khabole, tas khelibole, chokra chokri birai thakibole, aru pocket money bisaribole, khali etu karne youth camp te ahi ase. Budmas nakura khan bi etu youth camp te ahi na, biya kam sob sikile, aru etu para tai khan la jiban aru adat sob biya kuri di ase. Are youth camp enka nakhole, vote dibole paribo toh, misa misi youth camp khuli na, alag alag party majot te jhagara kuribo, aru kon age kuribo najane. Sabi de, etu khan ke sai thakile, tai khan la candidate 5 saal majot te ekbar bi candidate ke dikhibo na dikhibo, etu bi najane. Hoise, hoise. Apni toh hoile toh, buria khotom hoina kha bi napai na ase. Hoile toh, election ase, moka hoile kama nabe. Moi tu na, election te kamabole pura nai. Moi tu hudai kamabole purise. Are, Election te ek bar para lakh lakh kamai thaka tu moi karne tu moina te hudai 5000 kamai na thaka bhal de. Thik ase, moi tu jabo. Oi, oi, rukhibi. Ei, apni la bhag lobi ha. Moi tu poisa nalai, moi la bhag tu candidate ke wapas di de. Jao de. Oi, ena manu bi dekhi niki? Are, Nobo, apni tu police promotion dikhi ase nohoi? Aya, poisa koi etu thai no, sorom khaile. Nohobo de. Church youth president ite ki kuri ase? Samson. Jodi morom mon thakile, dawai bishi na khabi. Aya. Mutula kurna manu la kuri ase. Aya. Hey. Ni election campaign na kotha na kore pare ni ki ase ho? Re, mon da kore na. Dusra party khan toh camp nukhule. Apni khan toh camp khule ase. Aro galti para bi jua election nishina youth camp te mutu, dawai, bunduk aro poisa bishi chulai kena chukra chukri khan la jiban toh biya nukuribi. Biya camp khula toh na, free and fair election commission la pledge toh biya kuri ase. Ibu la khapra paise hoile bi mutu bundai ase naprai. Thik ase, jai, jai. Hoi, mon dangor aru mon dikhi na ami khan la party takat kuri dia karne moi bishi khushi paise de. Aru porson din di polling booth capture kuribole ase. Etu time te apni khan la takot tu kiman dangor ase dikhai dibi de. So, etu bak kuribi. Aru etu bi ulai kena khabi. Aru olop aram kuribi de etu toh. Etu ki hua ase? Candidate ke kya matibe? Camp khuli kena, mutu, dawai, poisa ena chulaise koile toh, pledge khan laga birod te ase na etu. Ki hoise na? Sabi, apni pledge lua toh bhanga ase. Etu ekla nohoi hoile bi, Christian ekta hoina, Isor la age te bi dangor pap kuri ase de. Poisa aru manu la takot cholai kena youth khan ke biya kuri ase. Kali porson election khotom hoa piche te etu youth khan ki hobole ase apni etu nabhabe de. Hoile bi apni nijor karne he bhabi ase. Nohobo. Ami khan pura action lobo. Kali bujur bosti jai kena apni pura pledge khan kina biya kuri di ase sob manu ke janai dibo. Hey, apni ki kuri ase kuribi na? Ami bi ami ki kuri ase ami jane. Thik ase, sai thakibi. Kali bujur ki hoi ase? Sabi, ki sabole ase sabi. Imo. Yes, sir. Major. Abi, ghor jabo. Kali kam kuribole bishi ase mohan. Aru aji yate ghor te bohi kena kha lua bi sob khai kena kotha kobo, abi. Hunibi, hunibi, sob manu dhyan di kena huni thakibi. BDO para free and fair election karne pledge te sign kura toh bhangise. Bosti te camp khuli kena mutu, jua, poisa aru drugs di kena aru biya noksa dikhai kena chokra chokri khan ke biya rasta dikhai di ase de. Bosti manu khan, hoshiar thakibi, pap para bachibi, hosa mon para nijor laga candidate ke chunibi de. Hunibi, hunibi. Hello, Major. Bosti te ami khan la camp la kotha sob hunai dise de. Jana kotha etu headmaster la party la kam hobo. Etia tahan la candidate ke bisaribi. Aru dhuri kena thik para lesson hikai dibi. Moi etia story ekta pabo. Junction te rukhibi. Driver! Driver! Acha, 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 acha. Oi, oi, ki hoise? Oi, oi. Khiladi ase na? Poisa kamai ase na? Headmaster khan bishi kam nokore de. Kali police station te gele nabajibo. Tumi la maiki aru bacha ke khotom kuribo. Apuni khan kun ase? Moi ki galti kam kurise? Hoise, hoise. Kotha bishi koi kam nai. Manu, ei, chal, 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 chal. Oh, sir. Tumi la kam hoise de. Oi, aji rat tu na charibo. Olop malis kuribi buji nisina ase. Ai, thik ase, thik ase. Ai, church jabo. Bhai bhoni khan aro bosti manu khan shanti para thakibi. Ami prarthana kuribo. Moromor Isor, amar niz gaon te etia voting shuru kuribole ase. Voting machine aro ki ki kam kuribo, etu sob apni la ichha te. Aro etu din shanti para khotom hobole apni la modot mangi na, Isor naam te prarthana kuri ase. Amen. Kun ase, kun ase? Bishi nathake. Kun ase? Shanti be, election toh aji khotom hobo. Hoile bi, kali porsu ekla thaki bole ase. Shanti be, etu sob manu. Apni laga naam ki ase? Ami laga naam toh Tomsi Jamir ase. Apni laga toh mari loise toh. Mari loise? Etu ki kotha koi ase? Ami etia ahi ase aro. Biya napai baba, etia vote dibo naparibo. Misa misi. Tumi sob poisa para kini dise. Oi! Oi! Tumi Mota para hi hobo. Sorkar para na, ekjon para ekta vote dibole banai kena ase. Tumi khan ekjon para pasta 10ta vote de. Aru etu ki? Lati sati dhuri kena vote dibole ahe. Enika howa karne jua sal ami khan la bosti chokra duijon mura toh pahuri jai. Oi, Kong bro. Apni bi aise? Oi toh. Oi, apni toh iman bura hoise. Dukh napai na nahoile bi bacha khan ke maribo dibo lage voting toh. Ami laga vote toh ami dibo toh. Etu bi chor kuri loise. Aro, Tikol, tumi bi girja te bi age, election te bi age, norok te bi tumi age hobo de. Khana lage nai, khana lage nai. Apni dui bar ase toh? Nohoi de, first time ase, moi la phone te bola. Apni khan toh ki, sabole ekta ase naki? Hobo pare. Pera de. Koi, koi, olop sai dilo. Sa pai ase. Koi, koi. Oi, candidate ki kuri ase de? Oi, police khan etu ki kuri ase, oi? Oi, stop. Are, etu ki kuri ase? Oi, oi. Etu toh thik nai de. Indian Constitution age te bi ghalti ase de etu. Tumi ki sai thakibo? Kile na khushi hoi ase? Ekta moza. Ki ase, oh? Moi ki vote dibole aise? Moi ki dibole ase? Aya, ami khan la constituency para tinjon election te khara kuri ase. Etu tai tinjon majot te kon bhal ase, etu dibole aise. Masta ki dibole ase? Aya, democracy te tu na, ami khan la vote secret rakhi toh. Etu karne ami kon ke vote dibole ase, etu toh ami khan ke nabole de. Ami kon ke dibole ase? Aya, moi kon la bi poisa la, etu karne ekjon ke dibole jai toh, kon ke nabole. Oi, etu naparibo de. Etu jabi de. Oi, oi. Poisa tu kemte ahi lobe. Sister, ami free and fair election volunteer ase. Ama hospital sob te election agote aru election baje te patient treatment ahia la survey loi ase. Apni morom kurina apni la hospital te bi election khotom howa loge loge ahia case kiman ase ekbar koi dibo paribo? Thik ase, khulibi de. Liver biya hua, abortion case, gari te accident kura, marpit kura, aro ghor te maiki aro mota majot te election piche te jhagara kurina, chukumina haya, etu khan sob milai na 3 din bhitor te manu 150 nishina ahishe. Acha, acha. Jaldi ahibi. sir. Yate district hospital te toh election related case sob milai na 3 din te 150 ahi kena ase. Election agote la record compare kurile toh tin bar para bi etia bishi wala hoise. Acha, acha, moi record loi na etia ahibo. Bishi ase doctor. Nurse, patient khan la list ekbar dikhabo. Hi, apuna Rajini, oh, ni samne ase na? Acha, acha. Doctor, ami laga swali ke olop treatment laga hobo. Ki hoise na? Kini din laga game te ja paila karne pathaisile, bishi toh bomi toh kuri thake. Etu toh moi nohoi na, gynecologist ke dekhai de. Bacha dukhiya, ghor la maiki la bimar kuri. Next week te pai jabo de. Doctor, ama la hospital la ward aro bisna sob bhorta hoise, kina hona? Oi, prayer center toh sob bhorta hoi jabo na hunise. John! John! Oi! Ore, church najabo naki? Aji Lord Supper hobole ase najane? Jane, hoile bi etu dikun election te saman nathake laga hat pa diya tu khabo mon nai. Tahan party te khabo dibi. Etu khan ba diya boli tu nakhale bi mon sapha thake bhal ase. Oi, sati niya nohoyo. Ami khan hi mon sapha thaki na, manu la galti pahori na, Isor logote mon mili na thakibo lage. Jo, deri nohoa kite jabo paribi. Sati, apni la kotha huni kene mon halka hoise. Chalo, tai kila jabo. Jo, khuli do darwaja. Pratna kuri aha. Ei election piche te kurile ki labh ase? Election homoy te kot thakise, ha? Sala kam nathan election piche te kurile. Sir, etu file kali bujise. Government kam kura khan kon kon headmaster ke loi na election te jo pra kam kurise, etu khan ke amar khan constituency pra bahar te transfer kuri. Aru etu file thik ase. Hello, sir. Oi, oi, oi. Ki bhabna? Bhal ase, ki bhabna kuri ase? Sir, apni jita ekla nohoi na, vote hole bi bhal bhal ami panch jona khushi pai ase. Ki kobo na, election tu poisa la khel hoise. To poisa komti hoile kinika hobo na, kona bhabna kuri bhal ase. Moi namangile bi apni para moi ke poisa iman dise, moi ke jitai dise. Itya to moi jiti kena ase. Apni la hisab ase, bhabna kuri. Etu bi aman karne tu business ekta nishina hoise to. 5 saal te ek bar risk loi invest kuro aro jitise koile 5 saal profit pabo. Hoile bi ami to apni ke na business kura nohoi de. Moikhan to constituency alag ase. Ami la opor apni ke dibo koile bi upai nai, upai nai. Apni poisa lagi thakibo, bhai, olop ahi ase. Sab ase na nai? Ase, ase. Tai ke ekbar log kuribo paribo na nai na? Tai etia olop kam ase. To olop rukhi thakibi de. Moikhan etu logote thakibole ase. Aro apni sorkar te ase, apni la madad kuribole lagi thakibo. Aji bi ekta lobole ase. Okay. To ami la choto bhai apni la constituency te tai school teacher ase. To John to. To tai kali dur te posting thaka to bacha khan la school karne bishi dikdar hoi ase. Apni tai la post to transfer kuri na dibo koi kotha bishi khushi hobo. Bas, moi post alag constituency. constituency te transfer kuribole tan ase o. Bujibi na? Moi koshish kuribo. Aru etu road taxation la project ase, apni ahe, works plan dia apni decision lab kuribo. Are, etu tu ami laga constituency la ase o. Etu chalak manu tu ekla la constituency chari kena, ami la constituency te tala. Aru moi etu decision lab kuribole ase. Hoi to. Etu ase, hoile bi. Jai jabo. Hoi, kile? Khaba tu kene jabo na? Dusra din te ahibo. Acha, acha, acha. Jai jabo. Oi, sama sama yo. Ki kam ase? Amar bacha dangor hole IRB te bhorti kuri dibo bujhe. Etu la kotha koi ase. Aji to naparibo. Etu karne kali bosti nai ase de. Aji naparibo da? Oi, naparibo. Eh, nohobo de. Are, etia bi ekta manu log kuri na jaise nohoi. Ami tu na, bosti te para na kam sob chari kena, sab ke log kuribole karne aise. Aro tai homoi thaki kena bi ami ke log kuribo napare. Etu ki kotha ase? Yate uthi thaka maiki khan na, tai khan bi bahut dikhi na ase, aro etu nishina ami bi bahut dikhi na ase. Sai na kobi sab ke Alex ahi na ase. Aro etu IRB te bhorti kuri dibo karne etu la kotha kuri ase kobi. Election time te toh iman lamba lamba bachan di kena bhikhari nishina vote mangi na ahibo. Jitile toh public la dukh phori na nijor kamabole bhabi thake. Etia dusra kam ase. Kali buji nai. Oi, bishi ahibi de. Ha? Bishi ahibi de. Bishi de na. Nohobo de. Ami bi taike bahut age para dikhi na ase, aru ami la kam bi ahibo lage. Oi, ami ekbar ena kotha koi lo. Oi. Ure. Nohobo, oi. Oi, ebo. Apni bi election homoi te thakise nohoi, ki hobo de? Apni koise de ami ke vote kuribo koi na. Etu candidate para na, election nohoa karne na, ami ke koi kena ase. Ami la khandan laga vote, aru ami la vote dise koile toh, amar bacha dangor te IRB te bhorti kuri dibo koise. Etu la kotha koi ase ami. Thik ase, moi koi dibo, stop here. Aise de, sir. Are? Oi, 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 oi. Sir, etia gate te Alex log paise. Tu koi, tai para koa tu, apni para tai la chokra ke IRB te post dibo koa tu kine hoise koi diyo. Are? Apuna khan laga ring leader la bacha khan ke bi IRB post dibole iman tan ase. Kinika etu kheti kura bacha khan ke etu la post dibo? Apuna khan bi bhabna kuribi na, bhabna kuri sabi na. Election te bi poisa mangibo. Election piche te bi kam, contract, poisa mangibo. Are, poisa tu jodi moi gas para chili kena ula nohoi to. Tai tu moikhan la bosti candidate ase buli bi, moikhan ke poisa bi bishi dia nai. Aha election te tu alag bosti manu ke support kuri na bishi kamabo. Aibi, jai jabo. Oh, apni khan toh bosti te kita current jabole ase na? Minister ke toh ek mahina nishina rukhile bi log kuribole nidibo nishina ase. Moikhan toh jai jabo, aibi. Bas, apni khan ja homoi te na, ami la maiki ke jai kena etu amar bacha dangor toh IRB te bhorti kuri dibo kobo. Etu la kam toh etia nohobo neki nai, ekbar koi dibi na. Ami toh olop deri hoi na ahibole ase. Acha, koi dibo. Hoile bi na, moi hunia te toh, etu apuna la chokra toh, etu manu kunba log milai kena birai ase na hunishe de. Oi, bishi jhamela di ase na hunishe o. Hosa ase na? To jai thakibo mon to. Thik ase de, hoile to. Bhal kuri na jabi. Minister ase na nai na? Oi, ase, ase. Ekbar log pabo na so. Acha, acha, log pabo. Aji nishina moka napabo de. To apni mon te ki bhabe, like, sob koi. No? Thik ase. Moi rati kobo ase de. Bujibi na? Piche te sabo. Aru jodi naparile to, moi ahia election te photo aru khichi lobo to. Are, ki kuribole ahise? Pathai dibi. ase na? Oi, bosti manu bi ahise na? Oi, ahi na ase. Thik ase, thik ase. Oh, bide, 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 bide. Etu ghor tu kunba bosti te thaka nishina ase toh. Hoi, hoi toh. Sir, ahise de. Oh, are. Oi, sir. Oi, ahise de. Na. Oi, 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 oi. To, bosti te sob manu bhal thaki ase na? Oi, sir, sob bhal ase. To, kiba kam ase? Oi, sir, ekta kotha kobole mon ase. Apni toh minister hoi kena 2 saal hoise. Hoile bi bosti manu khan ke promise kura nishina nohoi kena, apni laga bosti aro constituency te main agent khan ke contract aro project di kena public khan karne toh eku development nai. Aro na sir, moi laga family toh hoile bosti laga nam para apni ke jitai dibo karne bacha duita 18 years nohoile bi voters registration kuri dise. Tai duijon bi photo aro saal namira para etia toh office aro interview sob te reject kuri thake. Sir, etu laga bishi mon dukh hua para apni ke log kuribole ahise. Kokai aro bhai khan, etu kotha toh hoshiar para kuribole lage de. Hunibi de. Apuna khan nishina public karone amar bi bhabna kuri ase. Hoile bi na, ami laga party workers, underground supporters, aro moi ke election te poisa madad kura khan ke age sabole ulai. Aro moi election jiti kena 2 saal ase. Half expenditure bi moi kamabole para nai toh. Sir, apni toh minister ase. Aro ki hisab adha bi kamabole para nai koa ase? Are, etu hosa koi ase. Moi khan constituency public para poisa bishi loi dia para election khotom nohoa time te para moi poisa khotom hoise. 5 crore nishina moi manu logote dhar loi kena election jitise. Public bishi bhag para tai khan vote bikri kuri dise. Etu karne moi tahan family na aro tahan bosti te development dibole naparu. Aro minister, etu maiki khan karne village development board para sanction patabo pa toh etia tak eku hua nai, etu ki hisab? Are, etu sanction toh moi village council te jua saal pathai dise toh, etia tak aha nai. Aha nai toh. Aro tahan para koa hisab te toh etu maiki khan karne sanction toh etia tak puncha nai koise. Minister, maiki khan la self help group project toh ki hisab te apuni la party agent la maiki ke dishe? Bosti te maiki khan bishi bia pai ase de. Ahia election te toh maiki khan la vote ekta bi apuni ke nidibo ena kotha kura ase. Eku chinta nai. Tahan vote toh moi kini lobo toh aro. Minister, apuni para election homoi te ami khan public khan karne bhal kam bishi kuri dibo karne ami khan ahise toh. Aro ami khan bi jani ase, bosti manu bishi bhag para election homoi te apuni laga poisa loi kena ase. Hoile bi na, etu janibi de, bosti te apuni laga poisa 1 lakh bi nakha manu khan bi ase de. Apuni election hoa pichot te bishi alak hoise de. Etu moi jani kena ase. Hoile bi, moi ja tu recover kuri kena hi apuni khan nishina public ke tu sabole ulai. Na? Aro moi election te poisa khorcha kuria tu hawa para aha nohoi toh. Ekla pasna para kama wala para moi takhan vote te kinise. Age apni khan bi sabi, election te moi poisa khorcha kuri dia tu recover kuribo. Aru ahia election karne bi moi poisa jama kuribole ulabo toh. Acha, minister aro sathi khan, apuni khan la kotha huni kena ami bi kotha ekta kobole mon ase. Asol tu yate nathakai bhal thakisile. Hoile bi bosti public khan para ahi dibole mon ase, koa para ahise. Moi khan yate minister ke personal attack kuri ase, enika bhabi bole dibole mon nai. Hoile bi constituency aro bosti manu bhal hobo karne ami bi kotha ekta kobole mon ase. Headmaster, kobi na to. Minister, apuni poisa ja bishi koise. Hoile moi la bhabna te toh Khali apuna laga BDO la tanka para toh family ke palibole pare toh. Enika hoile toh election homoi te apuni bosti aru constituency nimite development aha laga poisa jolai dise bola. Election homoi te candidates aru tar agents khan toh bhikari nishina ghor ghor aru bosti bosti te vote bisari kena ahe. Hoile bi election jitia piche te toh public khan ke pahori kena election te khorcha kuria poisa kinaka kuri kena wapas pabo aru ahia election karne mon di thake. Crore crore philai kena vote kini loise koi kena minister aru MLA sob raja rani nishina thake aru government aru public sob takhan laga chamcha nishina aru saman ekta nishina cholai jai. Ketia bi mati te thik narakhibo nishina akas te uthi jai. To Naga public laga rights, development aru future hatai dia khan ke ami khan leaders bhal ase enia kobole paribo? Naga public khan bi hunibi. Democratic election te toh poisa nohoi kena sobse dangor wala takut toh Naga public laga awaz, bishwas aru bhabna toh ase. Etu karne election homoi toh poisa kama laga homoi nohoi. Hoile bi constituency aru Naga homoi karne Naga public para leader bhal chunia homoi ase. Bhabi sabi, etia ami khan vote karne poisa loile, piche te ami khan takhan ke ami khan lagia Naga laga development mangibole paribo? Public para free and fair election campaign khan laga common platform aru guidelines thik para buji kena chulaile Naga leaders bhal olabo. Christians aru girja manu khan bi hunibi. Election homoi te manu khan bishi Christian hobole mon nai. Aru Isor laga naam loi kena poisa bisari kena bilai. Nijor laga vote poisa karne dia toh Isor para dia ama khan ke ekta jiban, ekta naam bikai dia nishina hoi jai. Ekjon manu ke ekta voters ID card opor te rakhi dia toh pap dangor ase. Aru Isor ke chukai dia ase. Isor aru poisa eki logot morom kuribole naparibo. Enika Matthew 16:24 te koi kena ase. Hoile bi Naga manu khan election homoi te toh Isor laga morom nohoi kena poisa laga morom dangor kuri de aru age te rakhi de. Dao aru bunduk para toh manu ke hi morai. Hoile bi election para toh Naga manu khan laga jiban, atma aru bhabisya morai di ase. Sabi toh, Naga society election para biya nakore dia ekko bi nai. Moi toh poisa aru dunia laga takut nathaka para election te harise. Ami aji MLA khan nohoile bi free and fair election volunteers khan laga guideline mani kena election contest kuribole pare toh election jitia toh kobe sobse dangor wala khushi enika bhabi kena thaki ase. Naga manu khan milai kena election thik para nakura para nijor laga jiban aru Naga society andhera te thakibole di ase. Martin Luther King Jr. para koa, "There comes a time when silence is betrayal." Mane, ketiaba homoi te chupchap thaka toh dhoka dia hoi jai. Aji Naga manu khan chupchap thakibole homoi nohoi. Etu karne morom kuria Naga baba, ama, bhai, bhoni, ahia election te apuni Naga society uthai dibo na namai dibo, etu toh apuni laga opor te ase. Etu Isor laga naam para aru mon thik para bhabi sabi. Kuknani.